Mae Fanwy Jones, cyfarwyddwr Menter Iaith Cymru. Mae Menter Iaith Cymru yn gorff ymbrel sy'n edrych ar ôl 22 o fentre cymunedol, a mae'r mentre hynny yn hyrwyddo'r Gymraeg yn eu cymunedau. Chwaraeon fel celfyddydau yn un o'r meysydd hynny lle mae potensial enfawr i bobl i ddefnyddio eu Cymraeg. Mae'n rili bwysig bod ni'n cael cyfle i ddefnyddio'n Cymraeg yn naturiol a rili mwynhau trwy gyfrwng y Gymraeg, a mae hynna mor bwysig ar gyfer iaith leiafrifol fel Cymraeg. Mae clwb yn gallu mynd at Menter Iaith, gweda bod nhw eisiau dechrau defnyddio'r Gymraeg, parhau ddefnyddio'r Gymraeg, neu datblygu elfennau o'i gwaith trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r Menter yn gallu helpu clwb i ffeindio gwirfoddolwyr sy'n siarad Cymraeg, helpu gyda'r ochr weledol, rhoi syniadau iddyn nhw ar sut i ddefnyddio'r Gymraeg. Mae Menter Iaith Cymru wedyn, fel y corff canolog, yn gweithio hefyd i hyrwyddo'r Gymraeg o fewn chwaraeon, ac wedi redeg prosiect hynod o llwyddiannus lle oedd modd i ni annog dros 100 o bobl ifanc i fod yn hyfforddwyr chwaraeon a hefyd yn siaradwyr Cymraeg. A beth mae rhywun yn ffeindio'n aml hefyd yw bod nhw'n fwy cyfforddus yn eu chwaraeon pan maen nhw'n cael defnyddio iaith cyntaf nhw hefyd. A gall hyn fod os yw'r hyfforddwyr a sefydlwyr y clwb yn siarad Cymraeg neu beidio, achos mae'r rôl gyda phawb i hyrwyddo'r Gymraeg ac i annog defnydd y Gymraeg, hyd yn oed os nhw ddim yn siaradwyr Cymraeg eu hunain. Maen nhw'n gallu gwneud lot o wahaniaeth. Os oes yna glwb eisiau cymorth Menter Iaith, y cyfan sydd angen iddyn nhw wneud yw mynd ar wefan Menter Iaith Cymru a chwilio am fenter. A mae bob un aelod o staff yn barod iawn i gynorthwyo unrhyw glybiau chwaraeon sydd yn awyddus i gyflwyno mwy trwy gyfrwng y Gymraeg.